Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Taponya ni step. Bagi ndikira ndine. Taponya ni step abwe. Dango fusa. Leo kuti mafuso. Koma tu Imene. Step sikutuluka tumu. Inu simuzapeza songa di UTM hii. Hayi msadero. Kwa basi nyipo hadi kutelo. Simuzapeza ngati UTM. UTM yasiyana banyi ndizina. UTM ili ni manifesto. Zipati zina manifesto ilibe. Ingoti ningofuna 50+1. So 50+1 si manifesto hii. Akaita nantu kaguma na banseu kagunyumba angoti nango ndonjezerani +1 hiyo. Kateke nimene yodo. Kwa ife tukamba manifesto kuti kodi anthu tapangira jani. Ena kuti yayi mudeke mpaka na 50 years tilipo inu muli moyo. Aumati jani? Mpaka na 50 years tideke. Foundation ndio vuta. Pamwe niyo makwatira ala mwaja mwina mnango hapa chibwezi zaka ziwiri edi kana kupazaka ziwiri za maona so kuti ndi babande uyu samukane uyu mwina kumanyira mubwera liti nde 5 years 6 years down the line kamba za 50 years ni mambo ndi maripota zitu ini manena kuti ati anthu ena manena kuti ayayi kuchituku koma funa munthu kudeka koma khalabe zaka 50 nde munthu khale pa ukwati 5 years popanda nyumba une urudikire 50 years nde nyumba je mandatu anthu akavotere akabambe pa 16 pano chifukwa chiyani chipani cha UTM ndicho khacho chimene chini masomphenya zokamba za Amalawi mwechisanzo panopa inflation rate mmene timayamba 2020 pa January pa 7%. Ngakhale so kuna kuti kana kuti nkhani ya ngongoli rate ya mbabanki ina 12%. Koma lero kuti mungongole ino ndi akabweza azukulu wanu. Kane naso pamalio popo kuti izizi ifesi tikwanisa tidikire zukulu zina zigamba ntchito tizibweza pang'ono kuti ukangongole ku banki lero nde kuti zinthu sizili chani sizili bwino timanena kuti ndalama izi mukuyima nawo panzere pa State House pa gate koma apasa anthu kuti azilowa ndikumauza kuti imene iso ndi imene nditi manena kuti mutati mwapa santhosa kamvera na chimwene I'm just proposing mutati mwapa santhosa kuyima munsewu kumapemphawa zichita bwino munana kuti ndalama za ku State House zomapereka pa gate kuti ndandanda kumakala ndi ama 50 amandanda kuti sipano kumene kuchatu amene apitako sokha ena amabwera kumanena kuti uku tinakadya nawo ndalama izi tikunena kuti achinyamata tikupasani lero pangosaa miyezi iwiri zimene zatati apasaonse amene akupempha munsewu atati asonkhanisa anyamata onse oyitanirawa ndikunena kuti inuya mabasi azinyamula okha anthu wina kakhala pa namba 1 kazaza azipita wina kakhala namba 2 kazaza izipita inu anyamata nonse oyitanira takwaya ni 100 olo 150 tiyani mukapikule majeni ndimafuna mukapikule mpano kwa chinakana muli ndumboni inuyo kuti anthu amakalandira ndalama ku State House inu a Brian inu ndi amaboza achimwene ine ndimaisa ndinu nzungutu papa no pa television itu inu nzungwaje obeka atakudulirani chisamani kuti akuti manena pa TV kuti anthu amandanda pa line pa State House amapita kapanga msonkhano chabwino misonkhano imene kupangidwa ku State House imene ataita na nyamata onse oyitanirawo ndikukana kuti inuyo ku State House kusimukuziwako tabwera ni muzaje ndithu olo wina je nasa vota mamira kozatha kuchita kavota basi oyitanirawa olo onse amene ali opemphamo kuna kuti tabwerani nonse amene muli musapempha bwali muone nyumba iyi komanso muzaje ndine ngati kholo lanu ndithu amene ajapemphero lawo lokha lichita bwino dhani kuti akuyitaneni inu kuti mukudya kale mpunga ili mungadabwe kuphikani mpunga ukhale othira nteza kapena mufuna kuphatikiza ndi mbatata nanga sinu mpunga mukudya kale koma anthu amene osadya mpungaja atatayitanidwa amene ajamamiza kuti bwerani muyenda kwambiri ndi akabambe akulandirani bwanji anthu kutino kumene mukumayenda inu apa simunaone nokha ine ndichozimbira okhatu gule ozimbira ikhang'oma inuyo ine kwani simaziwa eti kweli koma chitsika nacho chinali chopsa chitsika nacho ine nali mbambande nali mbambande kwambiri munali mbambande kweli kwambiri nali kodi
ngati Kaliati chakuti nyamula wonse mbumba yawo yonse yamakaladi kundifusira nali masewera ngati anabwera mbumba yonse yonse tunabwera ndi mbumba yonse ena maperekeza mbali mwa mwenye azungu kundifuna ine masewera chimwene tsono kunadzibwera imakhala sukulu kuphatikiza malembo A+1 ndi chani nkhani yake makhala itino komanso ukhalidwe nthawi zina ife timafusidwa lokumunda atu anatipezera ndi kulima anadziwa kuti uyu kunyumba yaufasi masowa yayi zinthu zitatu zimene anthu agwire za UTM ndi zotani nkhani ya UTM zimene anthu agwire ndikunena kuti 1 nkhani ya njala sizakhala imene pangali njala tikuyithesa ndithu chifukwa 1 zinthu zakhala zosika mtengo chimanga zakhala chosika mtengo Malawi muno choyambirira kuti chisike mtengo ndi chakudya basi chakudya chingopeza kawina ese kumatema m'manyumba mwache ameneyo ndiye kuti independence ija wafikapo pa inde pakati panoti ufulo zile muletoka sunafike chifukwa munthu nthawi ya walasikija timapempha azungu panonso tikupemphaso ndiye independence yafikapo ngati ayi tidakalibe independence kuti tikudalira munthu wina pano pamene timabwera pakweni ya memo independence sitinafikapo 61 years sitinafike yani chimene chocho chachiwiri ni nkhani ena kuti nkhani ya chuma izayenda bwino anthu matumba mupezeka anthu asakwane ni chojuvula chocho kuti ngati ndalama muli nawo mulibe achimwene mulibiretu ndalama anthu alibe ndalama ine ndibe ndalama inuyo tatulusa njabwe toni 5000 muli ndibe ndi 5 ndilibe ndi kanake ndimeneyo ndalama palibe amene ni ndalama the money is not circulating what you are looking forward ina kuti ndalama izichita circulate kwa anthu azitha kukhala anthu ozidalira pa yokha timene kuti anthu ndalama zichita circulate ndiyo kuti 1 tikapereka kuti mamega farm amene ali manifesto life osati mamega farm ang'ono yayi kama mega farm ang'ono alipo ena ang'ono mega farm yakasi inde zimene ndikuzani ne mamega farm ang'ono koma nkhani mega farm ndiye imeja tikachita introduce anthu ambiri alembedwa ntchito akalembedwa ntchito azilandira ndalama imene atalembedwa ntchito kumalandira ija azikagulira chakudya alipira mwana aje ku sukulu komanso amanga nyumba yache komanso akhala ndi chovala ndiye kuti ndalama izichita chani izichita security macontractors aja kapasidwa ntchito kumapasa ndalama alemba anthu antchito kumene kugwiridwa ntchitoko anthu akumene kujakhala ndi nyumba yolipira rendi azidya ndi zimene timanena tife manifesto ati kuti the money will be circulating 1 million job ija timanena iti imeneyo kuti munthu akalembedwa ntchito ndiye kuti akwawo azidya anthu ambiri kuzera kuntchito imene alembedwa munthuyi ndi komanso akalembedwa ntchito akamaphika mandasi uyuyo waphika mandasi alembanso ntchito anthu ambiri kuti azigulitsa mandasi aja ndiye ndalama izi khakulili bwino komanso nkhani ya chumayo tiziona kuti kodi chuma imene kuti chiyende bwino tipange bwanji kodi tizi import and export ikhala yotani and my investors akhale ati osati ma investor ngonena kuti awa ni ma investor koma kubwera kuno magulisa mandanda iyayi kugulisa mandanda ma investor bati kwa fresh siati kumagulisa mandanda mazira 500 tifuna investors so when we look into the investors tionenso import and export tionenso consumption anthu akulima chokuti adye komanso achite export ndiye kuti ndalama izidani izichita security komanso nkhani ya corruption ikatemene ndiye kuti chuma chikhala chokhazikika tikuthokozeni kwambiri Mai Kaliati pa 16 September pano mboma nkhani yake ndimeneyo bendera petu achimwene kodi ine timadeweza ine ndimalowa yokupha simalowa yokupha ineyo kumene ndimalowera ineyo amalawi kumene kumalowera kweni mangoza kuti boma lili kuti lili kumeneko inetu sindimaponda mwendo wina uku ayi ndikangoyima pamakhala pati ndipo pamene ndayima inepo ndikuti ngakhale mulungu ndi anjelo onse amadziwa kuti wayima pabwino kwambiri ndimene amanena Joshua 1 kuti pamene wayimayima nakupa salandi imene ndiyatani ayi imadziwanso achimwene ndiye ucheni timalize ndi Kaliati anachitobwera ndi mudzi wonse zafusira koda chimwene masa mmakoma nkhosa munali inu ndikuthokozeni kwambiri Mai Kaliati thank you very much amenewo ndi Mai osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.